Shalom bakundwa b'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije cyane, mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo agaze imitima yanyu. Ndakunda ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu, ndakunda ngene mubisangiza abandi, ndakunda ngene mwagize subscribe, n'abatarayikora muyikore. Mwami Yesu abahezagire. Ndafite isengesho ry'uno munsi nifuza ko dusengana nawe, unyemerere tugasengana, ugafata Bibiliya yawe cyangwa ukumviriza, dusome Zaburi ya 20. Ndashaka ko dusengera muri rino sengesho rya Zaburi ya 20, iyi mirongo 8 gusa yonyine. Iravuga ngo: "Uhoraho akwishure ku munsi w'amagorwa, izina ry'Uhoraho Imana ya Yakobo rigushire hejuru." Ndakwifuriza ngo izina ry'Uhoraho Imana yacu rigushire hejuru. Imana Uhoraho akwishure ku munsi w'amagorwa, Uhoraho akwishure. Haleluya! Uhoraho yishure rya sengesho ryawe. Umurongo wa kabiri: "Ikurungikira ugutabagwa kuva hera urusengero." Ugutabagwa kuva hera urusengero. Haleluya! Ikurungikire, muvandimwe, Imana yacu ikurungikire gutabagwa. Haleluya! Ariyo verse ivuga muri Zaburi ya 71 ngo: "Ndunamure amaso yaje ku misozi, ugutabagwa kwanjye kuzova he? Kuzova kuhoraho yari mu ijoro n'isi." Hariho yavuze ngo ikurungikire ugutabagwa kuva aheraho urusengero, iguhe inkomezi z'iva Isiyoni. Ndakwifurije inkomezi z'iva Isiyoni. Oh, haleluya! Bwira Imana iguhe inkomezi ziva Isiyoni, iguhe inkomezi ziva Isiyoni, iguhe inkomezi ziva Isiyoni. Umurongo wa gatatu: "Yibuke amashikanwa yawe yose." Imana yibuke ya neza yawe, Imana yibuke amashikanwa yawe, Imana yibuke kwa gutanga kwawe, Imana yibuke wa muntu wa muntu wa munsi. Haleluya! Yashikanwa ya do ya impuzu waguriye cya gitenge waguriye wa muntu, Imana ikibuke. Imana ivomere. Bibiliya avuga mu gitabo cy'Imigani ngo uvomera abandi nawe azovomerwa. Imana yibuke wa muntu wavomeye, nawe ikuvomere. Imana yibuke, Imana yibuke bya bikorwa vyiza uhora ukora, Imana yibuke amashikanwa yawe, Imana yibuke kwa guterera ibikorwa vy'Imana, Imana yibuke wa mutima wawe wo gukorera abandi, Imana ikwibuke. Imana yibuke amashikanwa yawe yose, Imana yibuke kwa gukorera abandi, Imana yibuke wa mwete wawe, Imana yibuke ya nzara wamaze wamariye abandi, Imana yibuke wa munsi waseruka kuri wa muntu ukamufasha. Imana kwibuke, Imana yibuke ya neza yawe. Imana, ndagusengera ngo Imana yibuke ya neza yawe. Haleluya! Yakira amashikanwa yawe yose, iguhe ico umutima wawe wifuza, ishitse inama zawe zose, iguhe ico umutima wawe wifuza. Kubera ya neza yawe, iguhe ico umutima wawe wifuza. Umutima wawe icyo wifuza, ndashaka ukibwira Umwami, ubwira Imana ngo: "Mana, umutima waje urifuza." Kandi wifuza iki? Wifuza niki? Mana, nk'umutima mpica umutima wawe, iguhe ico umutima wawe wifuza. Tuzovugishwa impundu n'agakiza kayo, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzokwerekana amabendera yacu. Uhoraho ashitse ibyo usaba byose. Uhoraho ashitse ibyo usaba zose. Haleluya! Uhoraho ashitse ibyo usaba byose. None menye yuko Uhoraho akiza uwo yarobanuje amavuta. None menye yuko Uhoraho akiza uwo yarobanuje amavuta, azomwishura ari mu ijuru ryiwe ryera. Amen. Azomwishurisha ubushobozi bukiza bwo kugoroka kwiwe kw'iburyo. Umurongo w'indwi: "Bamwe bizigira imikogote, abandi bizigira amafarasi, ariko tweho tuzokwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu." Hariho bamwe bizigira amafaranga yabo. Hariho ijambo ryanditse mu gitabo cya Yeremiya rivuga ngo umunyabwenge yoye kwirata ubwenge bwe, umunyenkomezi yoye kwirata inkomezi ze, abanyamafaranga, abatunzi boye kwirata ubutunzi bwabo, ngo ariko ufite icyo yirata, ngo yirate ko yamenye Imana. Nicyo kirato cyacu. Ibindi birashira. Urashobora gutunga none, ejo bikanga. Urashobora gukomera none, urashobora gukomera uyu munsi, ejo bikanga, ukaba uri kumwe n'abandi. Urashobora kuba uri igitangaza, ejo bikanga. Ufite icyo yirata, yirate ko yamenye Imana. Ntukigere wirata ko ufise ibintu birahera. Wirate ko wamenye Imana. Bamwe bizigira imikogote yabo, abandi bizigira amafarasi. Bamwe bizigira imiryango, abandi bizigira abakomeye, abandi bizigira amafaranga yabo, abandi bizigira. Ariko Dawudi aravuga ngo: "Ariko tweho twizigira Uhoraho Imana yacu." Bamwe bizigira imikogote kandi abandi bizigira amafarasi, ariko tweho tuzokwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu. Ngiki icyo tugomba kwizigira, ni izina ry'Uhoraho Imana yacu. Haleluya! Niwe tugomba kwizigira, ibindi birahera. Kandi dufite ingorane ikomeye: hari igihe abiguha, akabiguha bwa butunzi, akaguha aya mafaranga, akaguha akagukomera, mugabo ntukimuhe umwanya mu buzima bwawe. Bamwe bizigira amafarasi yabo, abandi bizigira amazu yabo, abandi bizigira imiryango yabo, ariko tweho tuzokwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu. Ndakwifurije kwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu. Ndakwifurije kwizigira Uhoraho mu buzima bwawe bwose. Ibyizigiro byawe bishinga imizi kuhoraho, ibyo ukora bishinga imizi kuhoraho, ibyo ukora byose Uhoraho uwa mbere mu buzima bwawe, mu kibanza kimukwiriye. Haleluya! Ibyo yaguhaye ubizigamisha amavi, ibyo yaduhaye tubizigamisha amavi. Umurongo w'8: barunamye, baratembye, ariko tweho tuvuye hasi turemye. Barunamye, baratembye, ariko tweho tuvuye hasi turemye. Uhoraho, kiza umwami kandi utwishure uko tukwambaje. Amen. Uhoraho akwishure. Wizigira umwami wawe, ntihagire ibindi bintu, ukaba n'umwami wawe. Niwe wo kwizigirwa, niwe ahambaye, niwe mwami wacu, natwe turi abana biwe. Mwami Yesu aguhezagire, iguhice umutima wawe wifuza, ishyitse inama zawe zose, iguhe cya kintu umutima wawe wifuza. Umurongo wa 3 wavuze ijambo ryiza ngo: "Yibuke amashikanwa yawe." Mwami yibuke amashikanwa yawe, wibuke za don kwa kundi utanga, witangira abandi. Mwami Yesu akwibuke. Reka dusenge. Uhoraho Mana yacu, bamwe bizigira abahambaye, abandi bizigira amafaranga yabo, abandi bizigira ibi, ariko tweho tuzokwizigira wowe. Ni wowe kwizigirwa wenyine, ni wowe wenyine wo kwizigirwa. Haleluya! Bamwe bizigira imikogote yabo, ariko twe tuzokwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu. Watubwiye ngo: "Yibuke amashikanwa yacu." Wibuke uyu muntu uri kuranumviriza, wibuke ineza yakoze, naho atakikibuka yuko yayikoze, wowe umwibuke. Mana, wibuke, wibuke, umwibuke. Haleluya! Wibuke ya masengesho yasenze, wibuke wa muntu yafashije, wibuke wa muntu yarihiye inzu, wibuke wa muntu, umwibuke, umuvomere, umuheze umugisha. Urakoze Kirisito dukunda, icobora kibi cawe, mu izina rya Yesu umwami wacu, amen.